Ташты Паймандағы Харығай пары алы жықты, культура тоғыншылары Удапол парып задырлар. Республиканың культура министрі Светлана Акольникова үйдек алып келпарадыр. Бұнады ол алдағы олғынырнан тоғазы ештірді. Олығыз қызжықтыр, үгірін істегі шидігілерінің ер соқтанар, постусты неменің айғы сұтқынларын ескіргенер. Светлана Анатольевна Харығай парының болғыны кіші үшқтөтшісіна тадылық сайық жетірген. Итсе олар начал пайрымына перілерге керек болғанар. Же оға маң жоқ тұс болып, арық шорыққа, сығырға оңдай жоқ болған. Же кішік алын жұқтыншылары қайық жоқ албанар. Александр Тапановтың адынан ХК театрының артистері келіп, нашылыны мағытып, ойыны көст бергенер. Кішік базы ырықы алы жықтырына келедер республика программасына Харығай пары 2013 жылды керілген. Путушқа тері анды көп алызығылар болғылыпырды. Клуб үдірілген. Анын хосте Илбек Адышады араласқан базалтылды тоғынған кізлерге құмартқы дастыр қосылған, олғынырға ойнажан орын бөдірілген база спорт площадкізі темділген. Ал өтірі паршатқан шалғыз орамадағы шол асфальтынан шабылған, на электричество балғылызы тартылған тасқар шартқылар тұрғызылған. Харығай парында алдағы туризмні алғыдар сақыс бар. Пер келген кізлер Хакасионының қонық оңдырларынан танызырлар, ал жылар тұрызы темді. Үшіл ертберген сұранырпыстың керстіншедер ой, что ал күйдірілер бір күфкізі керстінмен нам керстіншелер жақсы бұрай бұл ше. Ерткен жылды программа хостры көп палалық сөбірелерге, ша ветеранарына база шалғызан шутап жатқан ұлық жасты кізлерге, тұраларының қырын алыстырпаларға шитон мұңсылковай пейірлі пастан. Ол полызығынан Харығай парында сағам 2 кізі тұзылан қалды. Алдағы шоны үйдек ибдегі малыр үшін ақшы төлеш жеткені тың өріндіші. 33 малығы смалырдың кредит мәлір жүлебізігі малға асық. Мағыт бізде полызық мұндыға алырды. Бір стол кесінде министрінен қалды одырып, чай іскімтіп, аға қозы пүйінге керектердің ер, базатандағы бөгінердің ер, шоқтызық апарғамтып, келім кізі мақтан болбас. Харығай парындағы олғын ырға дезен, аңзы олаңай керек. Олығыз қызжықтырға Светлана Анатольевна пүл ХКС Республикада Иван Штыгашевтың шылы шарлыф барғантып ескірген, аны хостыра хайдық бөгінер тұрғысы қынын шоқтан.